Takder tayo aming apo para iti panglukat nga karara. Nga panagdaydayaw. Iti kapagkanta. Diyos ayat katanukan, sika kaditi umay. Agtaeng kakadakam, pamatimit degdegam. Kristo na sika unay, amang ted pamakawan. Nuti dakes pagbabawyan, nga agpaiso ti parswam. Espiritu mangted kapya, iti tao na iwawan. Maikay sakam katken ka, tapnuin ka magtalnam. Umay ka o kangangatwan, kaisala ka nakam. Tured miin na kamikan, adumteng dita denam. Di karimin katungpalen, hugas kada kamit dem. Ken kain kam namnamaen, ada kam tut ispalen. Itulo dipenda nakam, itayan mo agloryam. Agrok bagkam tita saklang, amang teken kadayaw. Ti ayat na anus ken naasi, saan nga naimon wenno napasindayag wenno natangsit. Saan naalas ti kababalinan na wenno naimot wenno nalaka nga agpungtot. Awan pen na as sakit tinakem, saan na pagragsakan ti dakes. Pagragsakan na ket di ti kinapudno, ti ayat intured amin abanag. Mamati iti amin, mangmana na iti amin, ibturan na amin, ti ayat agpaot nga agnanayon. Agkararag tayo amin. O Diyos, ang managayat ken amami ang nasantuan, agyaman kami iti daytoy abigat, taimpaay mo kada kami iti baro nga biyag, napabaro nga kired ken pigsa, napabaro a ragsak, napabaro a namnama, ken napabaro nga bendisyon. Palabasam da kami, kada kami nagbibiduan mi, ken punuam dagiti nagkukurangan mi, ken bakawanan kami kadagiti basol mi ti panunot, balikas ken aramid mi, tapno maikari kami ang makikadwa ken ka nga amami. Sikaw apo mi ti anadam apo kadagiti pamilyami, gagayem ken amin anapatag ti biag mi tapno ipayam iti iso nga laeng a bendisyon. Agyaman kami o apo ket namnamain mi ti karim nga di kami baybayan. Daytoy ti kararag mi ang mangipaay ken ka ti kangatuan nga gloria ken panagyaman iti nagan ni Jesus nga apo mi ken makingisalakan. Amen. Muki Diyos, sumbatan na kararag ko. Muki Diyos, sumbatan na kararag ko. No agbyagak ka na santuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko.
Identity tinapay, tiyaga po. Ama ipay, ito'y kararwat. Kas panagted mo jay, den at baybay. Kadagiti tao adunay. Agtugaw tayo lang kakabsat. Ket basaan tayo iti sao ni Apo Diyos nga magapo iti daan na tulad kadua nga ar-ari 21 1 to 12. Ket daytoy ti kunana. Sa nga pulo ket dua ti tawen ni Manases, idi maisaad nga ari ti Juda, ken 50 ket 5 atawen anang turay ijay Jerusalem. Ni Hepsiba ti inana, saan anaragsakan kenkwana ni Yahweh, ta tinulad na dagiti makarimon nga agaramid kadagiti nasyon a pinagtalaw ni Yahweh sakbay adimteng dagiti Israelita. Binangon man ni Manases dagiti panagdaydayawan na dagiti pagano a dinadael idi ni Hezekias nga amana. Nagaramid kalagiti altar nga agpaay iti panagdaydayaw ken ti ni Josen a Baal ket mga ramid ti imahen ni Asera a Diyosa kas iti inaramid idi ni Ahab nga ari ti Israel. Nagdaydayaw met ni Manases kadagiti bituwen. Nagbangon kadagiti altar, dagiti pagano ti uneg ti templo, akinuna ni Yahweh, arumbeng pagdaydayawan, dagiti tattao kenkwana. Nagaramid kadagiti altar a panagdaydayawan kadagiti bituwen a nabangon kadagiti dua a paraangan iti templo. Indatag na ti lalaki nga anak na, adaton a mapuruan. Namoy buyon ken manadpadles ket nakiuman kadagiti biglan ken espiritu. Agkakadakes iti matang ni Yahweh, dagiti nararamid na ket nagpungtot ni Yahweh. Ang kabil na ti imahe ni Asera a Diyos ti templo. Daytoy ti templo a sarsaritain ni Yahweh, idi kununana kada David ken ni Solomon nga anak na. Ditoy Jerusalem, iti daytoy a templo ti lugar a pinili kadagiti amin a sakop, dagiti 12 a tribo ti Israel a panagdaydayaw na kanya kadagiti tattao. Ket notong palen dagiti Israelita ti sibubukel alinteg nga inted kadakwada ni Moises nga adipen ko. Jakto ipalubos a mapapanaw da iti daga nga inted ko kadagiti kapuonan da. Ngem saan nga impangag kadagiti tattao ni Huda ni Yahweh, ket insusong ni Manases ida nga agbasol. Nadagdagsen iti basol da, ngem dagiti nasyon a pinagtalaw ni Yahweh iti dumteng dagiti tattao na iti daga. Kinuna ni Yahweh, babaen kadagiti adipen ken profeta na inaramid ni Ari Manases dagiti makarimon a banag. Dakdakes iti inaramid na ngem dagiti inaramid dagiti Kananeyo. Insungsong na dagiti tattao nga agbasol gapo kadagiti imahen a panagdaydayaw na. Ngarod siak a Dios ti Israel idisurkonto ti Dikra ti Jerusalem ken iti Huda ket urayto la maikuleng ti amin a makadamag iti daytoy. Isyo ng kinapudno, tapno sa tukaon ko, Apo, ken mangpukaw tiki, nagdakes ko,
Ibasa kada kayo iti na imbaga damag, as masarakan iti surat ni San Marcos, Kapitulo 9, versikulo 2, aging gana iti siyam, Mark chapter 9, verses 2 to 9. Ket kastoy iti may basa iti Ilocano. Agbalbalaw iti langan ni Jesus. Kalpasan ti innem nga aldaw, inkuyog ni Jesus de Pedro, Santiago ken Juan, ken si Mang Adda iti nangato abantay. Sadyay nagbalbaliw iti langan ni Jesus iti imatangda. Makapurar, ti pudaw dagiti pagananay ket awan ti siya sinuman, diti lubong ang makapapudaw kas iti kapudaw da. Pagamuan, nakita dagiti talo nga dalan ni Elias ken Moses makisasao ken ni Jesus. Nagsao ni Pedro, ket kinunana ken ni Jesus, Maestro, nagsayaaten iti kaaddatay ditoy, mangbangon kami ket di iti talo a kalapaw, maysa para ken ka, maysa para ken ni Moses, ket ti maysa para ken ni Elias. Kasaunay ngamin ti buteng dagiti adalan, ket saan nga ammo ni Pedro, ti tumutop asawen na. Nagparang ti ulep a naglinong kadakwada, ket addan nangegda, at timok a naggapo ti ulep, kinunana, daytoy ti anak ko adungdungwag, dumngeg kayo kenkwana. Dinagdagos nga inwaras ti panakakita da, ngem awanen sa bali ang nakita da no diket ni laong ni Jesus. Idi sumalsalog da iti bantay, imbili ni Jesus kadakwada, awan pangibagaan nyo iti naimatangan nyo. Ibagayon to laong daytoy kalpasan iti panagungar ti anak ti tao. Ti kunan iti Ingles kadigiti saan ang makaawat. The Transfiguration. And after 6 days, Jesus took with him Peter and James and John and led them up a high mountain by themselves. And he was transfigured before them, and his clothes became radiant, intensely white, as no one on earth could bleach them. And there appeared to them Elijah with Moses, and they were talking with Jesus. And Peter said to Jesus, Rabbi, it is good that we are here. Let us make 3 tents, one for you, and one for Moses, and one for Elijah. For he did not know what to say, for they were terrified. And a cloud overshadowed them, and a voice came out of cloud, This is my beloved Son. Listen to him. And suddenly looking around, they no longer saw anyone with them but Jesus only. And as they were coming down the mountain, he charged them to tell no one what they had seen until the Son of Man had risen from the dead. Ni Apo Diyos nagbendisyon iti panakaibasa iti paset tinasantuan asurat. Amen. Ti sasao anaragsak sao ama magbiag. Ti sasao anaragsak sao ama magbiag. Everyone needs compassion, love that's never failing. Let mercy fall on me. Everyone needs forgiveness, the kindness of the Savior, the hope of nations. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus
rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Oh God, our help in ages past, our hope for years to come, our shelter from the stormy blast, and our eternal home. Before the years in order stood, o'er earth received her frame. From everlasting thou art God, to endless years the same. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Even though I've walked through the valley of the shadow of death, your perfect love is casting out fear. And even though I'm caught in the middle of the storms of this life, I won't turn back, I know you are near. I will fear no evil, for my God is with me. And if my God is with me, whom then shall I fear? Whom then shall I fear? Oh God, you never let go. Through the calm and through the storm, oh no, you never let go. In every high and every low, oh no, you never let go. Oh, you never let go of me. Oh no, you never let go. Through the calm and through the storm, oh no, you never let go. In every high and every low, oh no, you never let go. No, you never let go of me. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Oh God, our help, mighty to Amen. Madaydayaw iti nagan ni Apo tayo Hesu Kristo, iti mensahe iti kanta, Mighty to Save. Kaya tagyaman tayo iti panangidaulo ni Brother June Velasco, iti choir, iti Knox Virtual Choir, nga isuda iti mangted iti mensahe iti kanta tunggal daw iti Domingo.
Ket agyaman tayo iti daytoy nga aldaw nga isu nga insagot ni Apo Dios kada tayo amin. Aldaw ti selebrasyon iti Valentine's Day. Aldaw nga ipanangipaay iti ayat. Saan lang nga itangal daw no di ket inaldaw nga ipaay iti ayat. Ket sapay ko ti ayat ni Apo Hesus Kristo isu ti agtalinaed kada tayo amin iti daytoy nga oras. Agkararag tayo naindaklan ken managayat a Diyos mi. Agyaman kami, iti kastalaunay a panagayat mo kada kami. Ket inted mo ti anak mo iso ni Apo Hesus Kristo. Tapno kasta ket iso na iti mangipaay iti ayat kada kami o Apo. Ket amami nga nasantuan, madaydayaw itinagan mo iti daytoy nga aldaw, ket sapay kuma, tiin kami nga mangeg asasaom, ket mangipaay iti namnama kada kami. Agtultuloy kadi iti ayat nga adda kada kami. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi babaen itinagan ni Apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Ay bagabigat ti amin ken agyaman tayo iti Dios iti daytoy nga aldaw nga iso nga insagot na kada tayo amin. Adu dagiti agbuya kada tayo ijay Amerika, Canada, ijay Middle East, dagiti kamkamang ni Pastor John Overn, ni Pastor Nat ijay Dubai, ken oray pay kadagiti na dumaduma nga probinsya iti Pilipinas. Talaga nga nalawa iti pakadanunan iti sao ni Apo Dios iti daytoy nga panawin nga adda iti pandemya. San laong ditoy naks no diket adupay iti makangog iti sasaona. Ket isu iti pagyamanan tayo. Iti daytoy nga aldaw ket dua iti kayat ko nga iparang kada kayo umuna ket ayat love. Ken ti may kadwa dayjay transfiguration story of our Lord Jesus Christ, dayjay panagbalbaliw iti langan ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Iti dayjay nga imbasa ni Sister Leia iti DJ call to worship tayo kakabsat, ket kuno na dito ay umuna nga Korinto, kapitulo 10 ken 3, versikulo 4 aging gana ti 8, ti ayat na anus ken na asi. Saan ang naimon wenno napasindayag wenno natangsit? Saan ang naalas ti kababalina wenno naimot wenno nalakangag pungtot? Awan ipipen na asakit tinakom. Saan na pagragsakan ti dakes, pagragsakan na ket di ti kinapudno. Ti ayat itured na amin na banag, mamati ti amin, mangnamnamay ti amin, ibturan na amin, ti ayat agpaot ng agnanayon. Idi rabii, ket nagbuya kami kani Mrs. iti magpakailanman. Ket ito po ay kwento ni Richard Yap at sa kanyang asawa na Filipina. Talaga nakita ko po doon yung 1 Corinthians chapter 13 verse 4 to 8, yung kwento po nilang mag-asawa. Dahil ang magulang ni Richard ay ayaw nila ang Filipina. Gusto nila ang Chinese din na magiging asawa ni Richard. At tunay nga po, ipinaglaban po nila ang kanilang pag-ibigan. Dayjay iti ko na dito pasit tinasantuan na surat, dayjay babae kang runana, yung babae, dayjay babae kahit nakita dayjay patience, dayjay love, nga daken ko na, nga oray pay sanda nga kayat isuna, ngem intured na amin abanag. Kaya ti ko na dito yung imbasa ni Sister Leia, ti ayat itured na amin abanag. Mamati ti amin, mangnamnama ti amin, ibturan na amin. So nga daytoy ket gapo iti dayta nga ayat ket isudamot laong iti nagkagasatan. Isu nga iti daytoy nga aldaw kas selebrasyon iti Valentine's Day kakabsat. Ket ammo tayo nga kastalaunay iti panagayat iti Dios kada tayo. Kas iti naibasa iti pasit na santuan na surat ijay surat ni Juan kapitulo 3 versikulo 10 ken 6. John chapter 3 verse 16. Nga kunana ijay, for God so loved the world. Takas talaunay iti panagayat iti Diyos iti lubong. So, yun po yung sinabi po doon. Dagiti imbaga na. Ket, ammo tayo nga ayatan na tayo ni Apo Diyos. Ammo tayo nga ayatan na tayo ni Apo Diyos.
Ngem iti saludsod, do we love God as we should? Pudno kadimot laong nga ay ayaten iti Diyos. Nga kinunana dito Juan kapitulo sangapulo ken upat versikulo sangapulo ken 5, John chapter 14 verse 15. Iti English ko na if you love me, keep my commandments. No ayatendak tungpalen yu dagiti bilbilin ko. Ket iti saludsod pudno kadimot laong daytoy nga ayat tayo iti Dios. Tungpalen tayo kadimot laong tungpalen tayo kadimot laong iti bilin na kakabsat. So adda iti talo nga banag nga kayat ko nga i-share kada kayo may papan iti daytoy nga ayat. Umuna, real love does the right things for the right reason. Maawatan nyo siguro, da kayong hanong Ilocano. Real love does the right things for the right reason. So, right thing, aramidin na tinaimbag, kakabsat, ana. Nga kinunana dito pasit tinasan pa na surat, nga dahil linaon ti surat ni San Pablo, nga uray no makasauak kadagiti pagsasao dagiti tatao wenno dagiti angheles, ngem no awan ayat ko, awan serserbi iti panagsaritak, ket awan dumak iti makatatilang nga awang tigansa, wenno naringgor nga uni iti piang-piang. So, no saan matlaong nga pudno, dayjing nga ayat nga ipaay tayo, awan matlaong ti serserbi na. Kasla ko parang yung kwento ni Richard Yap nga kagabi, na noong naghiwalay sila doon sa Filipina, nakahanap ka agad ng Chinese woman. Ano? At nag-propose ka agad. Masakit po yun. Ano? Masakit po yun. Nagsakit dayjay. Nag-propose siya kaagad at tinanggap naman. Pero, ang katotohanan, walang pag-ibig sa kanya. Awan iti ayat. Iso nga hanmat laong nagtuloy. Ano? Nagsublimot laong iti dayjay nga ayaten na. Dayjay Filipina. So nga, dayjay istorya kakabsat. Ano? Ket dito'y ko na nangarot, nga no awamat laong ayat kada tayo, awamat lang ti serserbina. 80 verse 1. Nga uray no, nalaingak nga mga saba, uray no maawatak amin na palimod, uray na pigsa ti pamatik tap no mayalis ko dagiti banbantay, ngem no awan ayat ko, awan serserbi. Alam po ninyo sa panahon ito, marami pong mga magagaling magsalita. Pero iba naman ang nilalaman ng kanilang puso. Hindi totoo. So nga, kaya sabi po dito, kahit magaling ka pa magsalita, kung wala ka namang pag-ibig ay wala ding silbi. Awamat lang serserbina. Uray na ipadawat ko ti amin nga adda kanyak, ken uray pay ited ko ti bagiktap na mapuuran, no awan met ayat kanyak, awan magunggunak. Alam po ninyo sa mga kwento ngayon sa TV, napapanood natin sa K-drama, sa Channel 5, Channel 7, puro pag-ibig po ang nandoon. Kahit sa Facebook, wala ka ibang mabasa kundi patungkol sa pag-ibig. Puro ayat, itilinaon na, itidayto nga bulan. Ana? Pero may programa sa Channel 5 na pinapanood ko, yung host doon, sila Alex Gonzaga at si Waki, na kung saan yung nagkahiwalay ay pagtatagpuin muli nila. Napakaganda yun, manood kayo. Ano? Pagtagpuin nila ulit. Ano? At doon mag-uusap sila. Kung ano po ba. May kahapon nanood ako sa kwento po na 4 years, then nagkahiwalay, and then hindi na nagkabalikan. Ano? Ang sabi po ni Alex yata, may pag-asa pa ba na magkabalikan kayo? May sagot silang dalawa doon. At asong batay jay, oo, hindi, pwede. Ano? So, sabi ng babae, hindi. Ano? Sabi ng lalaki, pwede. Ano? So, yun po, doon makikita po ang totoong pag-ibig. Hindi lang sa salita. Pangalawa, real love has certain attributes. Di kababalin iti ayat. Makita tayo. Maramdaman mo, makikita mo. Sapagkat ang sabi po dito, tibaga na dito, iti ayat na anus ken na asi. Saan anaimon? So yung love daw is patience and kind.
kailangan dapat makita po ninyo doon sa magiging asawa po ninyo or yung kung magpakasal pa kayo, mag-asawa po kayo, especially kayo na naghahanap ng maging partner, ito po yung attributes, attributes o kababalin ti ayat. Ti ayat na anus ken naasi. Saan anaimon wenno napasindayag wenno natangsit. Saan anaalas ti kababalin na. Saan nga naimot wenno nalakangag pungtot. Awan ipipen na asakit tinakam. So, dayjay ti kunana dito ipaset tinasantuan na surat. Isu dayto iti pakakitaon nga naragsak to iti agbalin nga pamilyam no adda daytoy. Kakabsat. Ken ti may katlo, real love stands the test of time. Nga oray dumteng dagiti adu nga panubok, adu nga bagyo, adu nga gingined iti biag ket haan ngagbalbaliw dayta nga ayat. So masapul kano dagitoy iti agtalined. Kada tayo kas kinuna ni San Pablo iti 1 Corinthians chapter 13 verse 13. Anya ti kunana. Kaya kabayatan na dagitoy ti talong agtalineed. Pamati, namnama, ken ayat. Ngem kang tikang runan na kadagitoy isu ti ayat. Ito ang dapat daw manatili sa atin mga kapatid. Una, faith, pananampalataya. Pangalawa, sabi ni Paul, pag-asa. At ang pangatlo ay pag-ibig. Pero ang pinakamahigit dito ay ang pag-ibig. So, kuna na dito ipasit na santuan na surat, tikang runaan kadagitoy isuket ayat. Sapay kuma, kadagitoy nga talo nga banag nga iso nga in-share ko kada kayo, indanon ko kada kayo, ket makatulong kada kayo kakabsat. Iti daytoy nga aldaw, iti panangamirisyo, no anya talaga iti kay papanan iti ayat. Ket subyanan tayo iti naibasak apaset tinasantuan a surat. Daytoy panagbalbaliw iti langan ni Apo Hesukristo. Mangrungin kakabsat. Iti intayo nga panagselebrar. Iti daytoy nga aldaw into no Miyerkules, iti as Wednesday, ken iti Semana Santan. Daytan iti celebration tayo Apo. Ket iti daytoy nga aldaw, ket maiparang kada tayo. Iti panagbalbaliw, iti langa ni Apo Hesukristo. Amo tayo nga iti ministry ni Apo Hesukristo, kadagiti napalabas nga Domingo, ket daytoy iti inararamid na ng isuro. Nagturo po siya. Nagpagaling po siya. Nagpakita po ng maraming mga milagro, adu dagiti milagro. Ket nagpaimbag isuna, ken nang paksyat isuna kadagiti dakes nga espiritu. Dayjay iti ministeryo ni Apo tayo nga Hesukristo. Ket may kadwa ket inayaban na dagiti amin nga niyaban na dagiti disipulo na, agbalin nga disipulo na. Ket babaw iti daytoy, iti panangayab na kadakwada, ket inkuyog na isuda, kang Ronanda Pedro, ken Santiago, ken Juan, asing mangat iti nangato abantay. Ket sadyay, nagbalbaliw iti langa ni Apo Jesus iti imatang da. So, panangayab, inayaban na dagitoy, nga pinili nga disipulo na. Ket nayaban na dagitoy, ket kayat nangasawan, ket am-am mo na isuda. Gapuna ta am-am mo ni Apo Jesus dagiti amin, anapudno, ken kuana. So, adu dagiti inayaban ni Apo ni Apo Dios iti paset na santuan na surat, inayaban ni Abraham umuna na idaan na tulag, nga kaskunana ditoy paset na santuan na surat. Iti Genesis kakabsat. Ken kastamot nga inayaban na ni Moses, inayaban na dagitoy nga disipulo na. Ket dayjay tinararamid ni Apo tayo nga Hesukristo. So ditoy iparang na iti dayjay versikulo 3 nga
makapurar. Ti pudaw dagiti pagananay ket awan ti siya sinuman ditoy lubong makapapudaw kas iti kapudaw na. Kas jay iti napasamak kakabsat. Ana, nga kinunana day paset ti nasantuan na surat, makapurar. Ana, jay, dagiti pagananay ni Apo tayo nga Heso Kristo. So ditoy, imparang na kakabsat, no sino isuna, kadigiti disipulo na. Pagamuan, at dati talo nga nagpakita. Nakita dagiti talong adalan de Elias ken Moses ang makisasao ken ni Apo tayong Heso Kristo. Ket uri kadagitoy awan nabayagon nga natay dagitoyen ngem iti dayjay nga gundaway ket nakita dagiti disipulo nga makitungtong ni Apo Jesus kadakwada. Isu nga napabot nganda nagbuteng da kakabsat. Ket dayjay gapo ti buteng ti maysa nga disipulo ket kinunana kani Apo tayo nga Heso Kristo. Apo kunana nagsaya at lakit din taadda tayo ditoy. Ana ditoy abantay. Ket kinunana ti maysa ket agpatakder kami iti kalapaw kunana ditoy. Ti kunana maysa para ken ka maysa iti para ka ni Moses, ken ti maysa para ken ni Elias. Imbagad na daytoy, gaputa saan na nga ammo iti aramiden na. Wenno gapu iti buteng na. Gaputa saan nga ammo ni Pedro iti sasawen na iti dayjang gundaway. Uray siguro kada tayo, no makakita tayo kadagiti tattao nga nabayagan nga awanen, ket biglang makita, si bibiyag gayam, di ba, mapabutngan ka, agbuteng ka. Kas jaymat iti kapadasan, dagito nga disipulo nga kadwa ni Apo Jesus, iti dayjay nga gundaway. Ket ditoy, iti versikulo siyam, kabigatan na, idi adda dagiti na ibaon, iti dalanda, ket asidegdan ijay Jope, na pan ni Pedro, iti tuktuka ti balay, iti dandaniteng nga ti aldaw tapno agkararag. Ket ditoy, napadasan na, nabisinan, bayat iti panagkararag na, ket kayat na iti mangan, ngem di na maisagsagana ti kanenda, nagparmata. So, dayjay tinapasamak kadiday ti nga disipulo. So, dayjay ti kapadasan dagiti disipulo. Ket ditoy pay, nga mabasa tayo kakabsat, iti dayjay kinunana ditoy. Paset tinasantuan asurat. Iti dayjay verse 8, ana, nga kinunana ti maysa nga timo ket daytoy iti ayatek nga anak. So, kinunana ditoy paset tinasantuan asurat, nagparang ti ulep, naglinong kadakwada, ket adda nangegda at timok, iti verse 7, ang naggapo ti ulep, kinunana, daytoy ti anak ko adungdungwek, dumngeg kayo kenkwana. So, imparang iti Diyos Ama, iti anak na kadigiti disipulo, ken uray pay kadatayo amin itanga panawan. Ket ti kinuna ti Diyos Ama, daytoy iti dungdungwek nga anak. Ket ti kinunana, dumngeg kayo kenkwana. So sa umagang ito mga kapatid, ito po ang ginagawa po natin ngayon. Nakikinig po tayo sa ating Panginoong Heso Kristo. Kami po ay instrumento lamang ng Panginoon. Para kami po yung gagamitin ng ating Panginoong Diyos para i-share po namin sa inyo ang kanyang banal na salita patungkol sa ating Panginoong Heso Kristo. Isu daytoy itinapasamak kakabsat, ana? Iti dayjay nga panawen, iti dayjay nga gundaway. Ket nakita tayo, iti pannakabalin nga adda ken ni Apo tayo nga Heso Kristo. Ket sapay kumata, uray pay kada tayo, iti daytoy nga gundaway. Marikna tayo, ken mapadasan tayo, iti pannakabalin ni Apo Heso Kristo. Anya iti inaramid iti Diyos ken ka, iti daytoy nga aldaw, iti daytoy nga gundaway. Anya ti kapadasan iti Diyos, nga saan mo nga malipatan kakabsat.
Akas kada ito nga disipulo, amok nga saan da nga malipatan iti napasamak iti daytoy. Kadakwada, handa nga malipatan tinapasamak kadakwada. Ken kada tayo kakabsat. Anyamat ti banag nga saan tayo nga malipatan nga inaramid iti Diyos kada tayo. Iti daytoy nga tawhen. Wenno iti dayjay kapadasan tayo iti napalabas nga tawhen. Mabalin nga kunaan tayo iti bagi tayo. Pinaimbagnak ni Apo Diyos. Di ba? Wow. Pinaimbagnak ni Apo Diyos. Isu dayta iti milagro nga araramiden iti Diyos kada tayo. Isu kakabsat, umasidag tayo kenkwana. Dumawat tayo iti kaasi ken ni Apo tayo nga Heso Kristo. Lumapit po tayo sa ating Panginoong Jesus. At tawagin po natin ang kanyang dakilang pangalan. At tayo po ay sama-samang manalangin sa oras na ito at magpasalamat sa Kanya. Agyaman tayo kenkwana, gapu iti kastalaunay a panagayat na kada tayo. Agkararag tayo. Naindaklan ken man nakabalin nga Diyos. Ipeksami iti panagyaman mi ken ka iti daytoy nga aldaw, nga isu nga insagot mo kada kami am amin nga anak mo Apo. Agyaman kami ken ka o Apo Diyos, gapu iti ayat. Ayat nga isu iti nangipaay kada kami. Iti napintas abiyag. Ayat nga haan nga agbalbaliw. Ket amami nga nasantuan, madaydayaw ka iti daytoy nga aldaw. Iti selebrasyon, iti Valentine's Day. Ket adu dagit anak mo itanga oras o Apo ngagyaman ken ka. Gapota naawat diti bendisyon iti salunat. Bendisyon iti panaglaing da kadig iti sakit da o Apo. Ket iti daytoy nga gundaway. Dawaten mi kadi Ama nga dagito yung anak mo nga masideg ken ka iti daytoy nga oras. Ket agtultuloy a mapadasan da iti ayat nga agtaod ken ka. When Ama nga nailangitan, itultuloy mi nga idawdawatan dagito yung anak mo. Idawdawatan mi ni Ate Beth Reyes, bendisyonam kadi iti salunat na. Ni Nanay Estrella Margalio, ni Nanay Amor Sermonia, ni Nanay Presi Ancheta, ni Manong Jaime Ferrer, Jaminea Ferrer, kastamat ni Manong Raymond Neflas, ni Mr. Sosimo Andres, Florentino David, ni Sir Orlando Inis, ken ni Manong Dani Pagaduan. Ken kastamet o Apo nga agyaman ken ka, the Sir June ken Ma'am Lucy Sermonia. Itagtultuloy a panang bendisyon mo kadakwada. Ken kastamet ni Sister Althea Saclayan Torres, bendisyonam kadi o Apo, iti salunat na iti daytoy nga gundaway. Ken nagyaman ken ka da kabsat Maricel Kidasol o Apo. Ta nagnegative da iti result iti COVID test da. Karkaragan mi o Apo da Marian de Vera, Denise Mariel Calamasa nga isuda ket positive iti COVID. Ken kastamet o Apo nga idawdawatan mi. Dagiti anak mo nga madama nga agreve-review para iti board exam. Dawdawatan mi ni Mary Ann Luterio Kyle de la Cruz. Ken kastamet o Apo nga iti daytoy nga aldaw ket iselebrar mi iti panagkasangay ni Engineer Samuel Landingan. Nagyaman kami iti pamendisyon mo ken kuana. Ken oray pa iti pamilyana, ken oray pa ni kabsat nga Jorens Bernabe, Arwil Navarro, iti daytoy nga lawas. Ken kastamet o Apo nga agyaman kami, iti agtultuloy nga panang bendisyon mo kada kami iti daytoy nga gundaway. Agyaman kami, iti ayat nga insagot mo kada kami. Salamat po aming Panginoong Heso Kristo sapagkat tunay nga po na hindi nagbabago ang inyong pag-ibig sa amin. Naramdaman po namin ang patuloy na pagpapagaling po ninyo sa amin, Panginoon.
sa lahat ng aming mga karamdaman. At ikaw ang nagbigay ng pag-asa sa bawat isa sa panahong ito na may pandemya. At salamat sa presensya ng inyong mga anak na nakasama po namin sa gawain na ito ng pagsamba. Agyaman kami kadigiti nakadwami iti daytoy nga bigat o Apo, nga imay nga agdaydayaw ken ka iti daytoy nga oras. Ken kastamot dagiti kakabsat mi nga dada kadigiti uneg iti pagtaenganda. Nga madamada nga agkarkararag akadwami. Ket ama nga nasantuan, pakawanen na kami kadigiti adu nga nagkurkurangan mi ken nagbidutan mi iti sangwanam. Si kakadi o Apo iti agari iti biag iti sagtumunggal maysa kada kami. Ket bendisyonan na kamam amin iti daytoy nga aldaw. Ket dagiti iti dawat ken kararagmi, babaon iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Masapo lamang itugot itunggal maysa iti sagot kas mayarunot iti imparabor ti Apo a Diyosyo. Para kalagiti adajay balay dakit mabalinyo nga makita ita screen iti BDO account ti Nax ken iti GCash nga mabalinyo pangitutan ti sagsagot tayo. Agtakder tayo Apo para iti sungbat. Tuy sagot ngayon Nagtaod ako kwam, intalek mo kada kami, takampi agaywan. Amen. Agyaman kami ken ka o Diyos iti ayat nga isong sagot mo kada kami iti daytoy nga bulan iti Pebrero. Bendisyonam kadi dagiti ima anang ipaay kadagiti nga sagsagot ken kastamot dagiti anak mo Apo nga isu nga mangted iti Nax United Methodist Church BDO account mi o Apo. Sikat bendisyon kadi iti sagtumunggal maysa kada kami. Ket dagiti iti dawat ken kararagmi babaon iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Madaydayaw iti nagan ni Apo tayo nga Hesukristo iti daytoy nga aldaw, iti panagselebrar tayo iti Valentine's Day. Ket kakabsat agtultuloy iti intay nga panagdaydayaw iti face-to-face worship service, iti oras iti alas 7 iti bigat, aging gana iti 8 o'clock. So 1 hour laong kakabsat iti intay yung panagdaydayaw, iti umuna nga serbisyo, iti Ilocano. Ket welcome to our face-to-face worship service. Ket 50% tatan ti allowed nga umay dito yung church. Iso nga da kayo nga kakabsat mi, nga kayat yun ti agkapilya, ket awawisen da kayo kakabsat nga umay makipagpaset iti aramid iti panagdaydayaw. Ket kastamot nga kablawak ni Manong Sami nga landingen iti inapanagkasangay itangal daw. Madaydayaw iti Diyos iti daytoy nga oras. Ken kada kayo amin nga agkasangay iti daytoy nga bulan. Ken kastamot nga iti umagang kay ganda si Jesus at ang kasama at naimbag at damag ket na inaramid mi ijay tagaytay. Ket buyain nyo kakabsat iti umagang kay ganda into na maudi nga lawas. Last week yung mabuya daytoy
Umagang kay ganda, ken tinaimbaga damag, nga naaramid daytoy, ijay Tagaytay City. Ket ni Apo Diyos ko mga rod, iti agbendisyon kadatayo amin. Ken makipagrik natin kakabset, iti family ni Ate Christy Flores, dati nga diakonesa tayo, gaputan na tayo iti kabsat na. Ken kastamot na makipagrik na tayo, iti family ti Janko, iti pupusay, iti tatang ni Manong Emil Janko, ken ni Kuya Edwin. Ken kastamot, iti family ti Imbang, ket makipagrik na tayo kadakwada, iti pupusay, iti ni tatay tinyo. Ken kastamot nga iapo Diyos ko iti agtultuloy nga kamatalkan tayo iti biyag tayo amin iti dayting oras. Ket dawatek nga tumakder tayo ket kantaon tayo iti mauding imno. Agayat rebeng mo, padamatao, kaasiken kwa na ited mo. No adarigat na, ken kwa na inka, biyag ni Jesus, sarita alam. Agayat rebeng mo, padamatao, ni Jesus na dumo, titalik mo. No di mangipangag, isut ano sang, ingganat di kanto mairagpat, di kanto sarnayan, abagbagaan, ano samto aga netgetan. Agayat rebeng mo, padamatao, ni Jesus na dumo, titalik mo. O puso anapwan, basulanarwan, panakada luz mo agawaam. Takas na't karbengan, ken maipaay, tapno aglap ang kaitinamay. Agayat rebeng mo, padamatao, ni Jesus na dumo, titalik mo. No in kaidalan, biyag anasantuan, ti apo iten nantot gunggunam. Di kanto mauma, agan anosa, tani Jesus na tayga puken kam. Agayat rebeng mo, padamatao, ni Jesus na dumo, titalik mo. Agkararag tayo, pudno unay daytoy kinunay iti kantami o apo, dayti mauding imno, agayat iti rebeng mi iti padami nga tao. Kas iti ayat nga iso nga insagot mo kada kami amin nga anak mo, iti daytoy nga panawen. Wenno ama nga nasantuan, nagyaman kami, iti gondaway nga da kami amin nga anak mo, ket agmaymaysa kami, itinagan mo iti daytoy nga aldaw, tapno daydayawan da ka, tapno kasta ket sikalaong o Diyos tiin kami nga pagdayawan. When amami nga nasantuan, bendisyon nam nga rod, iti anak mo, iti daytoy nga tiyempo, nga adda iti pandemya. Bendisyon nam, iti kabsat mi nga OFW, nga agtatrabaho iti balasiw taaw, ken kastamot nga bendisyon nam kadi iti nasyon mi nga Pilipinas, bendisyon nam kadi o apo iti umay nga vaccine nga maaramat, tapno kasta ket sumayaat ti salunat, dagiti amin nga anak mo iti daytoy nga gundaway. Daytoy kadi ket agbalin nga instrumento mo, Dios, tapno mapaspasyaat iti salunat mi ket magsubli iti kinanormal iti in kami nga panagtrabaho ken panagdaydayaw mi ken ka. Wenno ama nga nasantuan, ikamatalik mi iti sumurno nga serbisyo. Bendisyon nam kadi dagiti mangipaay iti mensayem itangal daw,
Ket Ama, agtultuloy kami nga makipagnaken ka, iti daytoy nga lawas. Si kangarod o Apo, iti pangitalkan mi, iti biyag, iti sagtumugal maysa kada kami. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi, babaon iti nagan ni Apo ming Yesu Kristo, kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Ti Ama ken Anak Uma, ken Espiritu liwliwag, dayawen nga ipangruna, ti langit ken ti daga. Amen. Ket itawat ito iti pamendisyon iti Diyos Ama, babaon ti anak na iso ni Apo Iso Kristo, nga iso ti dalan, iso ti pudno, ken ti biyag. Ken babaon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, iso kumay ti awaten ti tanga, awan patinggana. Amen. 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 Agtugaw kayo kakabsat, ket panoorin natin yung special edition ng Umagang Kay Ganda, si Jesus at Kasama at ang Naimbag at Damag. Meron po ba? Para makita po ninyo. Sige po. Umagang kay ganda, si Jesus ang kasama. Naimbag at Damag! Ang Holy Praise Tagaytay! February 22 to 27. See See you all! Naimbag at bigat ang amin kakabsat.